Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова. Чӳкӗн 13-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипех куҫ курманнисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май паянхи студи хӑни Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курманнисен обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Ефимович Сергеев. Паян республикӑра мӗн чухлӗ куҫ курман ҫынсем пур, вӗсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас тӗллевпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ? Тӗрӗссипе каласан, республикӑра миҫе ҫын япӑх куракан тата курман ҫынсен шутне никам та кама пултараймасть. Эпир хамӑр обществӑна ирӗкпеле, если ҫынсем кӗрешеҫҫӗ пулсассӑн, вӗсене эпир чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Питӗ шанас килет, паянхи передачӑна пӑхсассӑн, может, кам пирӗн обществӑра тӑмасть, ҫитес кунсенче, может быть, районсенче, кунта хулара пирӗн вырӑнти организацисене пырса пирӗн обществӑна кӗме пултараҫҫӗ. Паянхи куна 2605 ҫын пирӗн обществӑра тӑрать. Вӗсенчен 866 ҫын пӗрремӗш группа инвалидсем, 857 ҫын иккӗмӗш, 690 ҫын иккӗмӗш группа, виҫҫӗмӗш группа, 97 ашшӗпе амӑшӗ, если ачисем инвалидсем пулсассӑн, и 95 ҫын пирӗн обществӑна пулӑшакансем, хастар ҫынсем. Пирӗн республикӑра пӗтӗмпеле 12 вырӑнти организаци, вӗсенчен пӗри вӑл Шупашкарта вырнаҫнӑ, ыттисем районсенче. Пай эпир пирӗн вырӑнти организацисем хӑйсен ӗҫӗсене лайӑхлатчӑр тесе республикӑра малтанхи пек малтан соцсоревновани теҫҫӗ те теттӗмӗр эпир халь смотр-конкурс. Унӑн ячӗ «Лучшая местная организация Чувашской республиканской организации Всероссийского общества слепых» ҫавӑн пек смотр-конкурс ирттеретпӗр. Унта положенипеле 13 кӑтарту. Пирӗн ҫынсене тупса палӑртмалла. Ҫав ҫынсене пирӗн вӗсенчен ыйтса пӗлсессӗн мӗнле пулӑшу палли вара паллӑ. Мускав облаҫӗнче пирӗн ҫак Европа, европейский часть пӗринте Уралтан хӗвелаҫнелле ҫавӑнта центр реабилитацине япӑх куракансене и пач та курман ҫынсене социальная реабилитаци тепринте унта вӗсем ҫак трость тепринте туяпала ҫӳреме вӗренеҫҫӗ, брайль системипе вулама вӗренеҫҫӗ, тата кил хушшинче апат-ҫимӗҫ, тӳмме лартма, саплама, ну, пӗччен мӗнле йывӑрлӑхсем пур, ҫавсене унта веҫех вӗрентеҫҫӗ. Санаторий путевкисене справка илме, черете тӑратма пулӑшатпӑр. Канма та ҫӳреҫҫӗ. Канма ҫак фонд социальной страхованине черете тӑрсассӑн виҫ ҫултан малтан кашни ҫулах паратчӗҫ, халь пӗтӗм Российипех йывӑр положени ӗнтӗ. Виҫ ҫултан путевка параҫҫӗ. Кам социальный пакетран укҫалла илмеҫ пулсассӑн, натуральный виде тӑваҫҫӗ пулсассӑн, хӑварнӑ пулсассӑн, ҫул укҫи те тӳлевсӗрех кайса килме пултараҫҫӗ. Кашни ҫынах вӗренет, профессиллӗ ӗҫ тупать. А вот куҫ курманнисен ку енӗпе мӗнлерех пирӗн республикӑра? Ӑҫта вӗренеҫҫӗ вӗсем? Кайран ӑҫта ӗҫлеме пултараҫҫӗ ытларахӑшӗ? Ну, пирӗн ҫак Шупашкарти Кӑнтӑр поселокӗнче ятарласа япӑх тата курман ачасем валли шкул пур. Шкул-интернат теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Ҫавӑнта вӗренсе пӗтерекенсем, ну, питӗ маттур ачасем, хӗрсемпе каччӑсем пӗтереҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫулсенче питӗ, мӗнле калама, чылайӑшӗ института кӗреҫҫӗ, аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Ну, пурне те ун пек пултараймаҫҫӗ. Ну, халь ӗҫе вырнаҫма чӑнах та пирӗн условисем питӗ йывӑр. Малтан ӗнтӗ пӗр 20 ҫул каялла пирӗн республикӑра пӗтӗмпеле виҫӗ предприятие, пӗри вӑл Улатӑр хулинче, Канашра тата кунта Шупашкарта ҫав предприятисене ӗҫе вырнаҫтарма май пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Улатӑрта 19 ҫын ӗҫлет, Канашра 20 ҫын, Шупашкарта пурӗ те 67 ҫын кӑна ӗҫлет. Ҫак 20-25 ҫул каялла ҫак Шупашкартах 900 ҫына яхӑн ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесен эпир туса кӑларакан продукци, если вӑл пире ӗҫ производительность тепӗринте питӗ ҫавӑн пекех. Куракан ҫынсем пек эпир хӑвӑрт или нумай кӑлараймастпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн япала хӑй хаклӑхӗ вӑл хакла кайса ларать. Ҫавӑнпа пире сутма йывӑр. Ҫавӑнпа эпир туса кӑларнӑ продукцине, если пире тупӑшлӑ пулсассӑн, ӑна ҫак предпринимательсем, ытти предприятисем туса кӑлараҫҫӗ. Пирӗн куҫ япӑх курман ҫынсем, вӗсем япала пуҫтарнӑ ҫӗртех ҫак сборка те пӗринте вырӑсла ҫанта ӗҫлеме пулаҫҫӗ. Пирӗн вӗте услови йывӑр. Если предприятие ҫӑмӑллӑх пулсассӑн, унта 50 проценчӗ ытла инвалидсем пулмалла. Тата вӗсен ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫи 25 процентран кая мар пулмалла фонд оплаты тепӗр ӗнтӗ. Ҫав условисене пӑхӑнса ӗҫлес пулсассӑн пирӗн ҫавӑнпа питӗ йывӑр. Йывӑр. Ну, вӗренсе пӗтерекенсем, ман вӗсене калас килет, конечно, пӗтӗм Российипех, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытларах ӗҫ тупас пулсассӑн вӗсем массажиста вӗренеҫҫӗ. Пирӗн кунта вот Чӗмпӗрте, Ульяновск пӗринче, унта фармацевтический колледж пур, унта ятарласа куҫ япӑх курман ҫынсене вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн хальхи вӑхӑтра унта питӗ нумай ача вӗренет. Пирӗн республикӑран? Пирӗн республикӑран. Тата ҫак Самар облаҫӗнчи Кинели Черкесский ҫавӑн пекех массажиста вӗрентеҫҫӗ. Тата Савӑрпӑль крайӗнче Кисловодск хули, унта тоже ҫак таҫта курман, вӑл специально ҫак обществӑн массажиста вӗрентекен медицинское училище. Но вӗсем ҫав массажиста вӗренсе тухсассӑн вӑл среднеспециальное образование пулать вӗсен, вӗсем ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе ытларах тӗл пулаҫҫӗ паян куҫ курманнисем хулара тӗслӗхрен? Ҫак пирӗн хамӑр кунта Шупашкарта пирӗн организацинче вӑл Петров урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ну, унта эпир ҫак доступный средапала инте тӑваймарӑмӑр. Кӑҫал Министерство экономического развития промышленности и торговли конкурс, социальный проектсен конкурсӗнче ирттернӗ. Ҫавна конкурса хутшӑнса специальный ҫав социальный проект ҫырса пире укҫа уйӑрса паратчӗҫ пуль-ха Ну, чылай ҫул эпир пире йывӑр пулчӗ ҫак центральный колхозӑн рынок остановкинчен нумай та мар ӗнтӗ, пӗр 200 метрри, 150 метрри ҫав тротуара аран-аран юсаса пачӗҫ. Ҫак пирӗн офиса ҫитиччен унта кӑшт те ӗнтӗ ҫак Петровӑрӑнче ҫӗнӗ тротуар яп-яка. Пирӗн районсенче, конечно, ҫак тротуарсем, ҫулсем питӗ япӑх. Вот Улатӑр хулинче Грибоедов урамӗнче унта пирӗн предприяти вырнаҫнӑ. Унта нумай паҫта курман ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ни тротуарӗ ҫук, ҫулӗ тахҫанах манса пӗтнӗ. Уже миҫе ертӳҫӗ хула ертӳҫи улшӑнчӗ ӗнтӗ. Александр Викторович Седов халӗнче. Эпӗ унпала кӑҫал тӗл пултӑм пӗр ик уйӑх каялла. Николай Александрович туса парӑр-ха ҫав ҫула. Мӗншӗн инвалидсен ҫӳреме чӑнах та питӗ йывӑр. Ну, ҫав укҫи ҫитмен пирки унта проект валли тоже питӗ хаклӑ проектсем тумашкӑн. Ну, шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн укҫи ҫителӗклӗ уйӑрсассӑн туса параҫ пуль тесе. Вот ремонт тусассӑн халь ҫак Петров урамӗнчех унта пирӗн хирӗҫ купец магазин пур. Унта йӳнӗ хакпа ҫӑкӑрсем сутаҫҫӗ. Пирӗн инвалидсем вӗреннӗ ҫавӑнта ҫӳреме. Ҫавӑнта темскер енӗпеле то ли связь, связистсем чаврӗҫ ӗнтӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн ну, ҫавӑн пек ремонт тӑвакансем тротуара ҫула юсаса хӑвармаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа эпир, конечно, тертленетпӗр. Тавах, Юрий Ефимович пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, ыйтусене хуравланӑшӑн. Чипер юлар. Хӑвара та питӗ пысӑк тав ноябрӗн 13-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери ҫак куҫ курманнисен кунӗ пулать ӗнтӗ. Ҫав кун ячӗпеле мана эфира кӑларнӑшӑн сире питӗ пысӑк тав. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни паян Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курманнисен обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Ефимович Сергеев пулчӗ. Эпӗ вара Алена Алтухова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.